أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ялсаманех лаьцна ду вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсамане гӀолехь дойла вай. Ялсаманин ниӀмате дай дойла вай. «وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا», аьлла-кх Дала Къуръан чохь. Оцу ялсамане чохь долуш долу хьелаш хьайна гича, оцу ялсамане чохь болуш болчу нехан хьал, оцу АллахӀ Дала царна делла хила долуш долу даккхий совгӀаташ, гӀаланаш, тӀаккха дуьнен чохь муха хьайна луъург дагардехьа, и дерг, и доцург массо а ма оцу чохь шена чохь долуш. И ялсамане дай, и чохь оцу ниӀматаш хьоьгуш хьайна гича, хьуна гур дара хьуна доккха паччахьалла, аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ЧӀогӀа дика Ӏаш хир бу оцу ялсамане чохь берш. Массо а ма хир долуш ду-кх оцу чохь царна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ялсамане гӀолехь дойла вай. И ялсамане аьлча, аль-джанна, Ӏарбийн маттахь аль-джанна ю иза. Оцу АллахӀ Дала и даккхий ниӀмат шена чохь дӀагулдина, дан хьаьж хила йолуш йолу меттиг ша чӀогӀа хаза йолуш, шен хьаж хаза йолуш, шен чохь хӀара делира, важа делира аьлла, оцу цхьана ниӀматах хьоьгуьйтуш воцуш, оццул чӀогӀа даккхий ниӀматаш долуш меттиг ю иза, ялсамане. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кху лаьтта букъа тӀехь а ша реза ван гӀерташ къахьегна хила болчарна, царна шайна кхоьллина ю и ялсамане. Бакъдолуш оцу ялсаманен чохь долуш долу ниӀматаш инзаре даккхий ду уьш. Оцу даккхий хила долуш долу ниӀматашал кхин доккха цхьа ниӀмат ду цу чохь. И хӀун ду те аьлча, оцу ялсаманен чу бахана хила болуш болу ялсаман охӀла, оцу чохь долуш долу вукху вуно даккхий ниӀматаш хьоьгуш уьш болуш, сийлахь волчу АллахӀ Дала ша кхин са а дахийта шаьш шу аьлча, оцу ялсаманен чу баханчара эр ду-кх: ХӀай сийлахь волу АллахӀ Дела, тхан юьхьаш, цхьаболчу цхьаберш юьхьӀаьржа хуьттучу хенахь, тхо юьхь кӀайдина, цхьаберш жоьжахатен чу оьгучу хенахь, юьхь къинхетам а бина, тхо ялсаманен чу дахкийтина хилча, хӀоккхул даккхий ниӀматаш делла волу кхин хӀун оьшура тхуна аьлча, сийлахь волчу АллахӀ Дала ша гойтур ву боху ялсаманен чу баханчарна. Ша гойтур ву, оцу ялсаманен чу бахана хила болчу, оццул даккхий ниӀматаш дицлур ду царна. И АллахӀ Дела шайна гича. Сийлахь волчу АллахӀ Дала царах дойла вай. Шен асхьабашца хевшина Ӏаш долуш, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, буьйсанна хьакхетта, чӀогӀа къегина хьакхетта бутт бара. Оцу батте а хьаьжна, шен асхьабашка элира: «И дӀа а бутт гой шуна», – аьлла. «И гарехь цхьа а новкъа хьовза боцуш, къеггина гой шуна и бутт», – аьлла. Асхьабаша элира: «И бутт чӀогӀа къегина го-кх шайна, Делан Элча», – аьлча, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «Оцу кеппара шайн Деле гур ву шуна кхана долчу къематдийнахь оцу ялсаманен чохь», – аьлла. И ниӀмат ду, кхин доккха ниӀмат ду оцу ялсаманен чохь. Кхин иштта доккха цхьа ниӀмат ду, и хӀун ду? Дуьнен чохь мел дикане хьо хилча а, мел дукха даьхни долуш, мел боккха аьтто болуш хьо хилча а, мел дика боху хьуна нисбелча а, мацца а чекхдер долуш ду-кх иза. Амма ялсаманен чохь долуш долу дахар, иза цкъа а чекхдер долуш дац. Цкъа а чекхдер долуш дац иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين». Аша сихо елаш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, Ша гечдеш хила болуш болу белхашка. Дика хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадатанга сихо елаш, оцу ялсаманенга дахаре сихо елаш, иштта ялсамане ю иза, шен шоралла стигланаш а, лаьтта а хин йолуш йолу. Оццул йоккха ю и ялсамане. Цул тӀаьхьа, тӀаьххье боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «أعدت للمتقين», Шех кхерна хиллачарна кечйина ю Ша иза. Лаьтта букъа тӀехь Шен дозанаш лардинчарна кечйина ю Ша ялсамане. Лаьтта букъа тӀехь Ша реза ван гӀерташ къахьегна хила болчарна кечйина ю Ша иза. Еза езачарна кечйина яц-кх ялсамане, бусалба вежарий. Къахьега дезаш ду-кх, хьайн дегӀаца къахьега дезахь, хьайна тӀе хӀоьттина хьоьца хьо галваккха гӀерташ лелаш долу, хьайца дош долу шайтӀанца къахьега дезахь, иштта ахь къахьегаре терра хьайн дегӀан лаамашца къахьега дезахь, дуьнен чохь хаза хӀумаш ду, тӀаккха фитнаш ду, оцу белхашех хьо Ӏеха ца вайта гӀерташ, массо а агӀор собаре хила къахьега дезаш ду-кх ахь оцу ялсаманен чу кхача. Сийлахь волчу АллахӀ Дала дуьххьара ялсамане кхоьллинчу хенахь, Жабраил-малике аьлла хилла-кх, Ша кечйина чӀогӀа ялсамане ю, Шен цӀена хила болуш болу лайшна оцу ялсаманенга хьажахь аьлла. И малик дахара, даханчу хенахь оцу ялсаманен чохь долуш долу даккхий ниӀматаш гина, вуно чӀогӀа сецдаьлла юхадеара иза. Цо элира: «Хьан вазаллиций а, хьан сийлаллиций а чӀагӀо ма йо ша, и ялсамане юьйцуш хезна хила волуш волу стаг, аса хӀуъа дина а чу ваза Ӏийр ма вац, и чу ваха хӀуъа лелор ма ду цо, хӀуъа ловр ма ду цо, хӀуъа дийр ма ду цо оцу ялсамане чу ваха. Оццул даккхий ниӀматаш ма ду цу чохь». Цул тӀаьхьа сийлахьволчу АллахӀ Дала оцу ялсаманен чу ваха лело дезаш хила долуш долу белхаш, тӀаккха эцарца царна оцу ялсамане го байтина, юха хьажа гӀо аьлла дахча, юха деара и Жабраил-малик: «Хьан вазаллиций а, хьан сийлаллиций а чӀагӀо ма йо ша, оцу ялсаман чу цхьа а ца ваха валан хир далахь ша», аьлла. Цундела ялсамане яккха иштта атта дац иза. Тахана дуьнен чохь цхьа мах болуш хила йолуш йолу хӀума эца атта дуй? Къахьега деза и хӀума эца. Эцу кепара ткъа ялсаманел сийлахь хӀун ду? Цул деза хӀун ду, цул хаза хӀун ду? Цундела оцу ялсаманена бакъдолуш къахьега дезаш ду-кх. Цул тӀаьхьа сийлахьволчу АллахӀ Дала элира шен малике: «Ша жоьжахате кхоьллина, шен дозанаш салардичарна, жоьжахатин охӀлан жоьжахате кхоьллина ша, цуьнга хьажа гӀо», элира. Цуьнга хьажа даха а дахана, юха деара иза. Цо элира: «Хьан вазаллица, хьан сийлаллица чӀагӀо ма йо ша, и жоьжахате юьйцуш хезнарг, оцу ца ваха цо хӀуъа дийр ма ду», аьлла. Юха цул тӀаьхьа сийлахьволчу АллахӀ Дала оцу ялсаманен чу озош хила долуш долу белхаш, ялсаманен чу озош хила долуш долу, жоьжахатен чу озош хила долуш долу белхаш го байтира жоьжахатен. Юха хьажа гӀо аьлла дахана, юха деанчу хенахь, кхерадала юха деара иза: «Хьан вазаллиций, хьан сийлаллиций чӀагӀо ма йо ша, оцу жоьжахатенах цхьа а кӀелхьара ца валарна кхерадала ма ду ша». Цундела жоьжахате вуно доккха питана ду иза, оцу жоьжахатен озош хила долуш долу белхаш дукха ду. Вай жоьжахатен жимма вай мел деллачул тӀаьхьа, вай дегӀан ламаз тӀаьхьа даьллачул тӀаьхьа, вай даимана вайн тӀе а хӀоьттина, вайн вониг хьоьхуш, хӀоранца къарин олуш, цхьа шайтӀа ду вай царна. ХӀоранца цхьацца ду аьлла иза. И даимана вайн вониг хьоьхуш ду. Вай жимма мел деллачул тӀаьхьа цо а, вай дегӀан лаамаш, вай дегӀо, вай хӀаллакдина жоьжахатен чу кхуьйсур долуш. Цундела чӀогӀа къахьега дезаш, оцу ялсаманеш ду, къахьега дезаш ду-кх вай. Оцу хьал вайца дийцина долуш долу аятангахь сийлахьволчу АллахӀ Дала кхайкхам бо вайга, массо а дика хӀума даре, массо а хаза хин долуш долу Ӏибадат даре, массо а цӀена хила болуш болу белхе кхойкху цо сийлахьволчу АллахӀ Дала вай. ХӀунда? И АллахӀ Делан къинхетаме вай хьакъ хилийтархьама, цул тӀаьхьа ялсаманега вай хьакъ хилийтархьама. Сийлахьволчу АллахӀ Дала оцу аятангахь аш сиха вай елашни, ялсаманенга шен къинхетаме ца аьлла, шен къинхетаме ша гечдаре сиха вай елашни, ялсаманенга сиха вай елашни, шен къинхетам хьалха баьккхина цо. И хӀун ду те аьлча, дера ду а: «السلامة قبل الغنيمة». Хьо гӀазоте вахана хьо, хьо гӀазоте ваха цкъа хьо веллачул тӀаьхьа хьо тӀом дӀа а баьлла, хьо дийна виш бен лур ю хьуна иза яьккхина хила йолуш йолу хӀонс. Эцу кеппара хьо кӀелхьарваьллачул тӀаьхьа тӀаккха бен ялсамане хила йолуш дела, цкъа хьалха тидам тӀебахийта безаш дерг хӀун ду? Жоьжахатен кӀелхьарвалар. ХӀуъа дина АллахӀ Дела реза вар, АллахӀ Делан къинхетам кӀел ван гӀертар, АллахӀ Делан къинхетам лехар, АллахӀ Дела реза ву гӀерташ къахьегар. И ахь динчул тӀаьхьа, тӀаьхьа хьан боху чекхбалахь а, и хьан кхочуш хилахь а, тӀаккха АллахӀ Дала шен ялсамане лур ю хьуна. Бакъдолуш и ялсамане иштта меттиг ю иза, везий а, сийлахь а хила волуш волчу АллахӀ Дала паччахьнашна паччахьно кхоьллина ю иза. Дуьнен чохь болуш болу паччахьнаш шайн аьттонаш хиларх терра, таронаш хиларх терра, хаза шахьарш йо цара, хаза байш болуш, массо а агӀор хиш долуш. Амма паччахьнашна паччахь хила волуш волу, массо а маттехь ницкъ болуш волу, везий а, сийлахь а волуш волчу АллахӀ Дала кхоьллина ю и ялсамане. Иштта ялсамане ю иза пайхамаршна, гӀазоташна, сиддикъинашна, шен цӀена хила болуш болу лайшна, ша цхьаъ вина хила болуш болу шен лайшна, царна кхоьллина, царна кечйина ю иза. Ялсамане, джанна бохуш дерг хӀун ду аьлча, джанна цхьана хӀуманах дӀахьулвина боху маьӀненгахь хуьлу иза. Иштта хӀунда ю цуьнан цӀе аьлча, дера ю а, чохь дукха даккхий дитташ долуша, чохь леларг а дитташ дӀахьулвина хир ву, цундела джанна аьлла цӀе яьккхина, иштта цӀе тиллина цунах. Оцу ялсамане дуккха цӀераш ю. Цара хьалхара цӀе Дарус-Салами ю. Дарус-Салами, сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «لهم دار السلام عند ربهم». Ша резавина хила болчарна Дарус-Салам ю-кх. Маршонан хӀусам ю царна шен Далла гергахь. «وهو وليهم بما كانوا يعملون». И ву-кх церан вели, цара дуьнен чохь дина хила долуш долу дика белхаш бахьана долуша, иштта и меттиг хир ю царна. Дарус-Салам, маршонан керт хӀунда аьлла цунах, дера аьлла, эцу ялсаманин чу вахана хила волуш волу стаг, массо а халонашеххий, массо а цатам хилархий, кӀадваларх, гӀелваларх, цомгуш хиларх, цхьа хӀума новкъа дарх, цхьа хӀума чам барх, цхьа а хӀума цунна хир долуш дац, эцу массо а хӀуманех паргӀат хир волуш волу дела иза. Иштта Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина долуш долу эцу хьадисана а дуьхьа, кхана долчу къематденахьа, ялсаманин охӀла ялсаманин чу дахана, жоьжахатин охӀла жоьжахатин чу дахана, хьесап дина даьллачул тӀаьхьа, ويؤتى بأشقى أهل الدنيا, дуьнен чохьа уггар хало лайна хила волуш волу стаг. Мискаллица хуьлийла иза, къеллица хуьлийла иза, цхьацца массо а агӀора дуьнен баланаш, уггар чӀогӀа баланаш лайна хила волуш волу стаг, иза схьа а валийна, и цкъа жоьжахати, ялсамане чу а ваьккхина, араваккхар ву иза. Цкъа чу а ваьккхина, сиха араваккхар ву иза. ТӀаккха цуьнга эр ду-кх, латта букъа тӀехь дуккха халонаш ма йина цунна. Дуккха халонаш йина цунна, цхьа а диканиг ца гина цунна, къеллица, мискаллица, цамгаршца, массо а хало лайна стаг вара, уггар чӀогӀа хало лайна кху латта букъа тӀехь. И ялсамане цкъа чу а ваьккхина, сиха араваккхар бахьана долуш, кху латта букъа тӀехь шена мел гина хила йолуш халонаш йицлур ю цунна. Цкъа чу а ваьккхина араваккхар бахьана долуш. Цуьнга эр ду-кх тӀаккха: хьуна гиний, хьайн дахарехь, хьо вехачу замангахь халонаш лайна ма вара, уггар халонаш лайнарг ву аьлла хьавалийна ма вара. Чу а ваьккхина, сиха ара а ваьккхина, цуьнга эр ду-кх: дуьнен чохь хало гиний хьуна, халонаш тӀехӀиттаеллий хьуна, баланаш тӀехӀиттабеллий хьуна аьлча, оцу ялсамане чу а ваьлла, оцу кӀеззиг яьккхина хила йолуш хено шен латта букъа тӀехь мел гина хила долуш долу хало дицдийр ду цунна. Цо эр ду-кх: вай Дела вара аьлла, чӀагӀо йийр ю цо. ما رأيت شرا قط, цкъа а вон гина а ма вац ша, я шен цкъа а вон ма тӀеӀоттадаьлла а ма дац аьлла. Иштта ю и ялсамане, сийлахьчу АллахӀ Дала оцу ялсаман охӀлах дойла вай. ШолгӀа цӀе цуьнан Джаннату Ӏаднин ю. Джаннату Ӏаднин бохург хӀун ду аьлча, ша цкъа а дӀаер йоцуш, дуьнен чохь йина хила йолуш гӀишлонаш тишлур ю, дуьнен чохь йолуш гӀаланаш дӀайовла цхьа хан яьлча дӀа, кхин гӀаланаш кхидерг хуьлу, хуу хуьлу, амма ялсамане цкъа а тишлур яц, я дӀа а ер яц, иза даиманна лаьттар йолуш ю иза. Сийлахьчу АллахӀ Дала ма-аллара: جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب. Иштта ялсамане ю иза, Джаннати Ӏаднин йолуш йолу. Ша цкъа а дӀаена йоцуш йолу, даиманна лаьттар йолуш йолу ялсамане ю шен лайшна. Ша царна ваӀда йина хила йолуш йолу, хӀунда шайна гина доцуш, иштта ялсамане ю шуна, АллахӀ Дела реза винчунна. АллахӀ Дела реза ца хилахь, иштта жоьжахати ю шуна бохуш, шайна гина доццушехь, и АллахӀ Дала и алар бахьана долуш уьш тешна дела. إنه كان وعده مأتيا, баккъала а, оцу АллахӀ Дала ша йина хила йолуш чӀагӀо кхочуш йийр ю боху. Сийлахьчу АллахӀ Дала оцу ялсаман охӀлах дойла вай. فيؤتى بالموت يوم القيامة. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсаман чу ведург ялсаман чу вахана, жоьжахатин охӀла дехьа а баьхна, царна юкъахь хьесап дина даьллачул тӀаьхьа. Царна юккъе, юккъе хьабалор бу, хьадалор ду валар. И валар хир ду цхьа ка буй, уьстагӀ ка буй, эцунах цуьнан суьртехь хир бу иза. ТӀаккха цаьрга эр ду-кх, ялсаман охӀланга мохь тухур бу, жоьжахатин охӀланга мохь тухур бу. أتدرون ما هذا, хӀара хӀун ду хаьий шуна аьлла. Вукхарна девзар ду иза, цара эр ду, ялсаман чу болчара а эр ду, жоьжахатин чу болчара а эр ду, хаьа шайна хӀун ду, иза валар ду-кх аьлла. فيذبح بين الجنة والنار, и жоьжахатенний а, ялсаманний юккъехь эца валарна урс хьокхур ду-кх, ша ка суьртахь хила долуш долу. ТӀаккха эр ду-кх: يا أهل الجنة, ай ялсаманин охӀла, خلود فلا موت. ХӀара валар хӀинца хӀара верар а токкхахь урс хьакхарх терра, валар дӀадаьлла шуна, кхин цкъа а валар Ӏовшур дац аша. Цкъа а кхелхар дац шу. Цкъа а кхелхар дац шу. Даиманна лаьттар ду шу. ويقال لأهل النار خلود فلا موت. Иза жоьжахатин чу мохь тухур бу, иза жоьжахатин охӀла. ХӀара валар дӀадаьлла шуна, цкъа а валар хир дац шуна. Цкъа а валар хир дац шуна, даиманна лаьттар ду шу жоьжахатин чохь аьлла. فيزداد أهل الجنة فرحا إلى فرحهم. Ткъа ялсаманин чохь болуш болу иша, ша вуьшта а даккхий ниӀматаш дӀакхаьчна, оцу ялсаманин чу бахана шайн самукъадевлла хила болуш болу, кхин чӀогӀа самукъадер ду церан. ХӀунда аьлча кхаъ бу царна иза. Цкъа а кхелхар болуш бац уьш, цкъа а церан дахар дӀадер долуш дац. Ма боккха кхаъ бу иза, ма хаза кхаъ бу иза. Ткъа жоьжахатин чу баханарш кхин чӀогӀа гӀайгӀане хир бу, маьхьарий кхин сабер бу церан, хӀунда аьлча уьш балла лаьаш хир бу. يا ليتني كنت ترابا бохур ду цара. Да висийла-кх, и акхарой санна латта хила дӀаваьлла велира ша, оцу жоьжахатин чуьра Ӏазап Ӏовшийчул бохуш, амма цаьрга а валар уьш хӀаллакбеш хила долуш долу массо а агӀора таӀзарш хир ду цаьрга, амма валар хир долуш дац. Сийлахьчу АллахӀ Дала ялсамани олахь дойла вай. Иштта Джаннатун НаӀим, ниӀмате хила йолуш йолу ялсамани. Иштта Джаннат ан-НаӀим олуш ю, иштта цӀе а тиллина сийлахьчу АллахӀ Дала оцу ялсаманин. «Инналлазина аману», аьлла цо Къуръан чохь, баккъала ийман диллинарш, «ва Ӏамилус-салихьати», цӀена Ӏамал-Ӏибадат динарш, «лахӀум джаннатун наӀим», царна ниӀмате хила йолуш йолу ялсаманенаш хир ю аьлла. НиӀмате хила йолуш йолу ялсаманеш муха, и хӀунда аьлла аьлча, дера аьлла, оцу ялсаманен чохь хӀара делира, важа делира аьлла, ахь са а тесна, цхьа а хӀума хьо доцуш висина воцу дела. Тхан сахьабичо тӀе а веана, Делан Элчане хаьттина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элча, говраш дукха езаш ву-кх ша аьлла. Говраш оха дукха езаш ву ша, оцу ялсаманен чохь говраш хир юй аьлла. ТӀаккха Делан Элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьуна цкъа а бӀаьрна ца гинарг хир ду цу чохь, хьуна цкъа а лерина ца хезнарг хир ду цу чохь, хьуна цкъа а дага ца деанарг хир ду цу чохь аьлла. Тахана эцу замангахь говраш хилча, тахана машенаш хилийта вай замангахь. Вайна дезарг массо а ма вайн цкъа а хьесап ца деанарг оццул даккхий ниӀматаш хир долуш ду оцу ялсаманен чохь. Иштта ялсаманин кхин а цӀераш ю, Хьусна ю, ГӀурфа ю, Фирдовс ю. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шаьш ялсамане йоьхучун Фирдовс ялсамане ехалаш, уггар сийлахь меттиг ю шуна ялсаманин юкъахь аьлла. Джаннатул Хулди ю, Дарул Къарари ю, иштта бес-бесара цӀераш ю оцу ялсаманин. Сийлахьчу АллахӀ Дала оцу ялсаманин олахь дойла вай, сийлахьчу АллахӀ Дала жоьжахатин Ӏалашдойла вай. ТӀебогӀуш хьехамехь, оцу ялсаманин чу гӀуна болуш болчеран сифаташ дуьйцур ду вай. КхидӀа а нийят ду вай, оцу ялсаманин чу ваха хӀун лело деза бахьанаш дуьйцур ду вай, сийлахьчу АллахӀ Дала диканехь садо вай, ладогӀа вай.